Marchlewszczyzna na dzisiejszej Ukrainie Centralnej. Powstały w 1925 roku polski rejon narodowy był ostoją polskiej kultury, oświaty i wbrew intencjom Sowietów także religii. Zlikwidowany w 1935 roku na polecenie Stalina. Robisz? Dzień dobry, a naprawiam, reperuję, bo coś zepsuło się, a to, ale zreperuję, nie szkodzi. Wujku, a opowiesz mi o Polsce? O Polsce, wiesz, Polska kiedyś była bardzo duża. Sięgała aż za Żytomierz, aż za Kijów. Ale potem, wiesz, przyszedł taki zły car i Polski przez jakiś czas nie było. A teraz jest znowu, tylko że aż za Nowogrodem Wołyńskim, to kilkadziesiąt kilometrów stąd. Ale taki pan był. To się Feliks Dzierżyński nazywał. I on na Związku Radzieckim, tu na Ukrainie, taki nasz kawałek Polski zrobił, gdzie mówić po polsku, uczyć się po polsku, a do niedawna nawet modlić się po polsku. Tu a ciebie, wujku, nie zabiorę jak księdza? O, Julcia, ty nie mów. Ty nie mów takich rzeczy. Wiesz, słuchaj, nauczyłaś się tego wierszyka, co ci mówiłem. Smutno tu, bracia, smutno na obczyźnie. Wokoło rozgwar, a w sercu tęsknota. Myśl nieustanna o matce ojczyźnie. Julcia, wiesz... Opowiesz, co ci w Żytomierzu, to ci da kawałek ciasta tego, które lubisz, a na razie biegnie do mamy. No. Do widzenia, wujku. Товарищ комиссар, все готово. Товарищи! Граждане! Как неоднократно говорил товарищ Сталин, для того, чтобы жить лучше, зажиточнее, надо работать как следует, товарищи! Сегодня... Очень важный день для вас! Ну и сталося. Советская власть Цару шатрвались, войны шатрвались. Это расскажу нам выезжать. В лучшее место, где вы будете иметь работу, еду и климат там лучше, а товарищи. Я же тут так. На месте где вас нас вывозят, не вем. Помогут и сделают все, что вам необходимо, товарищи. Товарищу комиссару! Ale jakże to tak? Dokąd nas zabieracie? Przecież towarzysz Stalin nas... Towarzysz Stalin sam znaje, co lepsze делать. On znaje, gdzie wam lepsze. I przestańcie boltać. Towarzyszu komisarzu! Dobra. Grażdanin, вопрос у вас есть? Нет. Документы. Здесь смотреть. Товарищи поляки, хорошо, ничего не бойтесь. Тоже. Расходитесь по домам. Поедешь. Собирайтесь. Все. И завтра в 5 утра всем явиться к сельсовету. Но предупреждаю, если кто будет шататься по ночам в темноте по лесу, вы будете строго наказаны.
Товарищ Сталин не любит изменников! Поэтому еще раз повторяю. Будьте дома, собирайтесь. Утром за вами приедет шофер и повезет вас на вокзал. Поверьте, все будет хорошо, товарищи. Да здравствует товарищ Сталин! Да здравствует советская власть! Не треба было. Они не любят питань. Волен сами их задавать. Рация. Але я не сонзу, чтобы нам там было лепей. Мы тут отсеток лет мешкалищем. То есть наша земля. И что? А мы теперь его опустить? Найважнейше, чтобы прежить. Найважнейше. Быстрей, давай! И что там видишь? Цибульских пакуем. Лепей отдейц, бо тебе забачу. Знаешь, Сава? Какую, блядь, вчера видел. Ох, сыски такие. Собак, что они делают? Ну, товарищ, они кто? Поляки. А куда они? А зачем тебе знать? Приехали, уедут. Да хоть, Оль. Уцікайте!
O Boże, co oni ci zrobili, Boże. Товарищ лейтенант. Осадник. Мы ищем сбежавших из транспорта, это поляки. Мы никого не видели. Будьте внимательны. Сегодня никто не пройдет. У нас учение. Хорошо. Вот так, обстановка на 8 часов утра. Здесь, здесь и здесь. А домовка 150 семей, каменный брод, по плану 300 и Яновка. Вот оттуда эти наши шпионы. Сах Василий. Пока еще не все. Ну, подождите, пожалуйста. Кошков, давай. Жду. Сейчас подойдут. Jesteś ranny w nogę. Lepiej nie wstawaj. Jak masz na imię? Franek. A ja Ania. A to mój brat Adam. Dziękuję. Co im zrobiłeś, że tak cię pobili? Uciekaliśmy z transportu. Moim się udało, ale mi nie. Ale jak wstawaj, ja to pobili. Товарищ капитан, задержанный поляк. Давайте быстрее. Свободен. Есть. Сейчас мы с тобой поговорим. Poczekamy, aż zrobi się ciemno i pójdę do wioski. Ja zostaję? Tak, ty pójdź tam, gdzie dziewczęta zostawiliśmy. A ja poszukam czegoś do jedzenia. Był ktoś здесь? Nie, ja nikogo nie baczyła, tu nikogo nie było. Смотри, это опасные люди. Dobre. Bądź zdrowa. Jedź zdrowej. Pomoc potrzebna. Ale trzeba nam schować się gdzieś. Ale ja nie mogę. Was szukają. Szukają was. Zaczekajcie. Na te. Nie trzeba. Nie trzeba. Dziękuję. Dziękuję. Idź z Bogiem. Z Bogiem.
Żołnierze. Ja! Kim Polacy! Jesteście? Stać! Polacy, zjadowcie. Uciekliśmy. Uciekliśmy z transportu. Wejść. Panie poruczniku, kapral Kosowski melduje do prowadzenia zbiegów sowieckich. Polskich. Ciszej. Spokojnie, kapralu. Mówcie. Jarówka. To taka polska wieś. W polskiej autonomii, co ją zlikwidowali. No przyszło NKWD, otoczyli wieś i kazali pakować się. No i całą noc się pakowali. Całą wieś zabrali, dobytek. Ile komu udało się spakować? Właśnie. Potem do pociągu. Ale no, myśmy postanowili uciec. No i udało się przez Zwiachę, znaczy się Nowogród Wołyński, do granicy. A reszta? Co z nimi? No wszystkich zapakowali, wszystkich do pociągu i powieźli. Ciekawe. Ciekawe, co mówicie. Już coś o tym słyszeliśmy. No trzeba będzie to wszystko dokładnie zbadać. A co, nie wierzycie nam? Co będzie z nami? Ciągle zajęte. My chronimy granicy. Mamy swoje rozkazy. Nie możemy puszczać wolno każdego, kto przyjdzie i powie, że uciekł przed NKWD. Zresztą dokąd pójdziecie? To macie polskie pieniądze? Macie gdzie mieszkać? Dopóki nie potwierdzimy prawdziwości pańskich słów, zostaniecie tu u nas. Kapralu, wyprowadzić. To jest... Tam nas pod karabinami prowadzili, tutaj... Dobrze, dostaniecie jeść. Kapralu, dajcie im pić i jeść. Wyprowadzić. Wychodzimy. Szybciej. A pan kto? W jakiej sprawie? Bo ja w tej chwili nie bardzo mam czas. Porucznik Anisimowicz. Marek Anisimowicz. Pan jest z Wydziału Drugiego? Wywiad tutaj? Proszę, czym mogę służyć? Co pan wie o Marchlewszczyźnie? Co, to jest polski rejon Sowietów. Podobno Stalin go zlikwidował. Nie podobno, tylko faktycznie. Dużo macie uciekinierów stamtąd? Poruczniku, no, co chwilę kogoś łapujemy. No. Przecież łazisz przez granicę też. Swołocz, no, czy to Polak, czy szpiona, nie wiadomo, musimy sprawdzać. Procedura jest zawsze taka sama. Ja czekam na oficera placówki wywiadowczej KOP w Równem. On zdecyduje. Nie ma takiej potrzeby, bo ja ich znam. I zabieram ich.
No tak, ale proszę ja mam... ich przyprowadzić. Strażnik, przyprowadźcie tych... Polaków. Polaków. Tak, przyprowadźcie tych uciekinierów. Polaków. Nie wiemy, czy taka historia miała miejsce naprawdę. Ale tym filmem chcieliśmy przypomnieć dramatyczne losy tysięcy Polaków deportowanych z Marchlewszczyzny, Ukrainy w 1936 roku do Kazachstanu i kilkudziesięciu tysięcy naszych rodaków, którzy wciąż żyją na kazachskim stepie.